yakuthala yazikhulula esonweni Umuzba ela namhlanje likhulula abantu ele prosperity okwamntu ngakhuleka zonweni kwenu ngitheni ngingenisa nde yapha ndithetha noma ucheche musisi ububongi ukhona ndoba khona service elandelayo nakho hey amen ndixakiwe ayifanayo into ngabekho ecaweni haleluya ngithe ndithetha ke apha mamntwana ngithetha nawe ndithi xa wamkele uYesu umthathe nyani uba ngumzalwane omnandi nofundisekayo awubi nempilo lwabheka igqithi ngoku uyiva lento basiyifunda apha ezweni kaThixo ubomi Thixo ungaqhayeka necawa ngoba kuliwe ivesi ethini baka manje uyafundiseka umntwana kaThixo umuntu ongena uYesu wangena manyana uyafundiseka ibandla likaKristu ibandla likaThixo bazalwane liyabhaptiza bafakwe emanzini abazalwane amanzi amaninzi entoni zama umntwana ukuzibhala zonke ixesha elinye because abazalwane bano TikTok banento yonke bafumana imfundiso ngemfundiso so elithuba sizalifumeneyo ngoku kufanele silifundise lisebenzise effectively ngoba i-chance opinions bafumana abazalwane abaninzi azimbala kakhulu bazahlala ku TikTok bafike kuthiwa pha akusekho sidingo soba ubhaptize ufake emanzini sikhona abadukisi abo thina siyakufaka emanzini apho emanzini amaninzi ikufake wonke lizwi lathi bambani niyokuzenza abafundi inhlanga zonke enibafumene nibabaptize egameni loYise lonyana lomuntu umyalezo wokugqibela kaYesu lo please bazalwane asenze into yethu mayibonke igama lenkosi i-argument yabazalwane kabantu ubhaptizo alikho bathi mayibonke igama lenkosi ebayethethelela kodwa mandiyeke yamangishumayele iyiyo yeke nedukisa abantu amen uYesu uqobo wayenza lenkonzo wathetha amazwi wathi vuma Jona ndifake ukuze kusaliseke ubulungisi mna ndinguYesu ndifake wangena uYesu emanzini yangena emanzini haleluya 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 ngicela ufunde incwadi kakabuyele pha kuPetros oqala chapter number 4 Petros oqala chapter number 4 uqebile ngokushumayela seyinithi lethe dithethileyo noko sangenzange naphendula kangaka because ikhona nezinto ukuthi kanti mandithethe asenaxesha abantu ngathi neke ayifuna kusasa verse number 1 la verse 1 kunesihloko ubomi obutsha verse 1 haleluya haleluya ndiyamthanda uJesu wakhulula umoya ndiyamthanda uJesu wakhulula umoya funda ngenkosi sithanda zethu bomo funda ihloko ubomi obutsha khona ubomi obudala khona ubomi obutsha ubomi obutsha bobuphila emveni ba wamkele uYesu njengenkosi nomsindisi uthi uqala ubomi obutsha malibonke igama lenkosi buphila ubomi obudala wenza nantoni but wafumana uKristu wamkela uYesu njengenkosi nomsindisi uthi uqala ubomi obutsha nezono zakho zicinyiwe ngoba izulu bazana le recordelwa sethi yazirekhordela ububi yabona into esenza abe ecaweni sibhalisana ezincwadi zawuphelela lapha aziphi siyabhalisana for the sake of order siyabadingishana nabantu asidingishana nawe kodwa yona lo ncwadi awuzuthi akufika pha twasicela incwadi lapha eSCOC sifunda abafama sibafaka phezulu no
Babe njalo mos bengabhaliseni bathanda ndikujonge nje intombi ngamfaka ezulwini. Balisa abangana izulu liyazirekhodela. Awuyincwadi zaseRhabe nezaseWisile nezasesiyosi nezase-FM nezase-Assemblies liyazirekhodela izulu. Now uthi ngowuliseli rekhodile ke izulu bonke ububi bakho nezinto ozenzileyo ezimpi usuke wamkela uYesu. Hayi bazalwane yabona le wamkela uYesu yona ngenye amen. Sokubhaliwe ukuthi wena waye webinto zinabantu. Wena waye wakhulela izintombi kababa iphika. Wena waye wathakatha umuntu. Wena waye wadlisa umuntu. Wena ubaneke nabazali nje inxa yakho. Wena kureko sibhaliwe izono zakho. Usuku uphakamisa isandla uthi ndithatha inkosi njengewe sivele siqine izulu liqime konke. Kanti siwayike khona izihloko sithi ubongo butsha. Because once you wathatha uYesu njengenkosi uqala indlela entsha. Esincwadi yabaseKorinte ukubani kuKristu Yesu. Usisidalo esitsha. Ngangisiza ke lo verse leyo sagqiba kusindiswa ngibona abantu ba usachise usagqiba ukhuphu. Ndize abeBrokenfield sikwale awuzoni sabe Brokenfield ndize ngifika lapha kunendoda ehlele exa kwami nje ibuzo ngokweva ngoYesu sindise. Sisalindile lapha bazaqala imithi kazayiqala. Kanti sashumayelo uYesu othende uYesu yasindisa. Bekwasiwa kwangena umuntu onaziyo pha emnyama. Owaziyo amahlazo wami noyazi impilo bendiyiphila. Kanti uYesu Yes. Wangena wathi chu. Ngiyaqabula namse ngimthethela phansi lo Yesu. Kodwa wathi sekayohlala phansi kwavuka incwadi yamaKorinte chapter number 5. Ethi uma uKristu Yesu. Jongani into zakhe sisuke zabanje. Ngoba xa uthatha uKristu noma abantu bangaphakamisela amahlazo wakho bathi siyamazi ubani wenze into ethile nethile kodwa izulu mani liphethe ifayile elitsha. Ubani uKristu Yesu usisidalo esitsha ubomo butsha kodwa ubomo butsha abantwana bakaThixo. Funda nkosikazi isikhudu Verse 1. Njengoko noKristu wamelanayo nale nhlupheko yalomhlaba. Yeah. Ngokunjalo ke nani zimiseleni nifuze yena. Zimiseleni bazalwane. Nifuze uKristu umdali wenu. Uthuswa ngabantu apha phandle apha udibana uthi na usuke ecaweni. Uzaba umazikha lo. Yabona umazikha sokuhamba ecaweni nawe. Kodwa bazalwane izulu lithetha nathi namhlanje lithi zimiseleni. Qhubeleka nkosikazi kwalapho siyakhona. Kaloku umuntu ocikidiweyo yinhlupheko uyalumleka esonweni. Aze athi ke ngexesha senalo emhlabeni angaphilela ukwanelisa iminqweno yesimo esidala. Koko aphilela ukwenza oko kuthandwa nguThixo. Once ke ngoku wafumana uKristu awusafuni ukuphilela yeminqweno emidala. Uyaphuma kwizwelidala uye kwizwelitsha. Akhombe the distance uSathane athi nankuya bokumbo wami. Kodwa kwafika uYesu satshintsha izinto. Uhambile kwazwelidala. Nabo bekuthatha nje. Uthi wakuthatha uKristu tshintsha ube nesidima. Ngosi. Yabona phayilani nami nawo umuzi uphezulu usentabeni nje. Akho umuntu onganaziyo phayilani. Uma ufuna indoda esindisiweyo lalali, uzacela ukuthi yapha kwamashiyenanye. Indoda ekhona yabalela zoboniswa phakama. Ngoba ntangena uKristu. Onikeza direction. Akekho umuntu ongenezolo lakhe apha. Abantu bazenzile into ezimbi bazalwane. Sizenzile into ezimbi. Samhlaza uThixo kodwa safikela ngoKristu.
Funda nkosikazi. Verse 3. Ngoko ke lanele elaxesha nilidlele ebuhedeni. Kukho ixesha enidlele epha ebuhedeni. Lanele laxesha ngoku. Khona indlela ubuphila ngayo wena ujabulisa iitshomi zakho. Khona indlela ubuphila ngayo usaziwa nje uba kufika ubani. Ucelebrate wonke umuntu kodwa iBhayibhile lithi wakufika uKristu. Yatshintsha izinto eshabeni liphili lanele. Lanele ningabe sakukhalela funda nkosikazi sayiva le nto. Kaloku ngoko nani ngo-andikhathali. Nani ngo-andikhathali. Nibawa. Nithi ninqanda ukuthi uzawulimala athi andinomsebenzi. Uzawulimala umuntu angawuzinto abaphi ukuthi andinandaba naloo nto leyo. Wawungu-andikhathali. Kodwa kufika uKristu wabuyela engqondweni waqala wakhathala. Funda manje andikhathali wathini? Nibawa. Ngihlala. Fana nokhaleni. Hallo ngeke nkosi. Hayi fana nokhaleni. No wasihamba phi nje. Bazana nebona nje nabemhlaba. Uyabona ukuthi nezagula abantu benxiba thina kudala. Akusanxishwa ngoku. Bahambaza abantu dibana emoli uqomba Thixo hey. Hayi uzelo ngoku. Abengabe nyanzi. Hambaze emoli. Kodwa ke thina njengabantu abanaKristu asiyabi sikhalela yonke into le. Saba nje wasibamba uKristu. Amazalwane kodwa izengumuntu one man hayi bantu athi bethwe ukukhala. Ngiyaqolisa uzake nakhala akangena uKristu. Nani khala uthi ungena uKristu ashisa ukhala. Funda nkosikazi isithandazo. Ninxila. Nidakwa. Waze dala nalinxila. Nxila futhi uvele ubona wanxila vele ibili inhloko ijikeleza inhloko uvele ubona ndikhatha udanandaba naloo nto leyo. Kunendoda yayihlabela lingoma phambi ukuthi elalini ithi yabudaka ithi siyaloya ithi nqanda namantshontsho siyanxila ngoku. Kaciba udaka kwethu sanyathela namantshontsho. Kodwa ngoku nakufika kuKristu nanqandela izinto fase nihlasa. Wazodala wenje. Wenje. Angawudlile sana. Abize phezulu abize phansi. Kodwa wafika uKristu. Wayiba umuntu onzalayo ethetha uthi yabona mashiya uyayibona utata hayi baso. Ayibisela utywala olunganje. Wayindoda ende ndishotana ngifuzuma. Wayemdutata engakeleso. Wayithi ayikalela uyithe ingqaya ayijikelezisa ayikalela ikhala amanye amadoda. Wathetha amazwi kum wathi yabona mfana wami. Ungazi mntana wami ubusela utywala. Mina kundixakile. Undixakile undenzisile amahlazo mshiya. Uyabona nje bathi indoda ende kangaka enesidima uyandithatha bakungilahle phansi. Ngabusela. Isidima sakhe naninxila kwazodwa kodwa ukufika uKristu ngathi funda nkosikazi isithandaza ngiyazi bandiyakho nithanda iziyunguma. Nithanda iziyunguma siye ebuhlanti awusanandaba nawo konke Thixo le ebuhlanti wena emuntu. Ungaya ngoku kule ndawo kuthiwa kuseRenz apha eRenz. Uzafika khona amakhehla amhlophe nje ebizwa phansi ethi bhuti ethobe sithi ukumbona umuntu ongumsasazi uthi apha komafana una 60 into yena kodwa umbone singake jika nje jike sithi yibongo lo muntu kanti uthathiswe ziphi izinto. Ngoba una 60 kodwa hey akujika apha kodwa ithi madoda yini bekajike endlini kathini. Akahlabela ingoma nje phambi simbone yapha ethi kusobo Bwana akha happy
buka bakhawe bazalwa buka babafa besazi sithina kanjani balele bengobeni besisono kodwa thina sawungena kwabakhawe abasazithathela uKristu Fajiki izinto aba surprise kwasifika ngapha uba wangena intoni umonakali ngoba sasiphila ndikanditsho nje ndiyabona le ndoda lapha incinci kakhulu lapha kuyo kodwa ngephesi ndandihamba nayo apha eKapa sisenza izinto ngathi yintangamo ndandinegolf ndandithenge ibrand new kwela kasha level city sasengigijima eKapa sengigqibe ngoku azakhala uyaphanda mhlobo wamngeke ndibe ndiyithi golf sijikeleze eKapa kusesihleli ngalibonga igama lenkosi kodwa nabanekele nathuthumisa sasendlela yethu ke sasitsho ngayo ke sasithi amantombazana zintsayisa Natsayisa yami yasemakhaya natsayisa yami nawo futhi abona ngaba enjoya lento bazitsayisa nje uthi uyitsayisa nje uyitsayisa ito bofoma ya worship endlini kathi ikhonza uThixo manje iphiwa amagama besithubeni ithiwa yitsayisa umntwana umbofoma ngomso sawulilizela zangena inkomo kwanobani sisho umlilizane ngoba uzolo kuthiwa sizocela unobani ayibonke igama lenkosi unele bezogqibela abazalwane Nani ngamakhoboka embaha kwazodala kodwa kuleni kuKristu nani nqula ngendlela elisikizi lethi imithethwa apha abanye babehlinzela inkukhu enhloko kophikazi khalela inkukhu enhloko kuthiwa wena ukhalela ikona ngokwanqandwa apha ithafeni sithi me apha kwafika bahlaba umuntu ebekhithi bafike bayikhawulezisa inkukhu bachithelana ngegazi benqula ngendlela elisikizi khona indoda eyahlatshwa laphala igazi lakhe sahlatshwa isono sethu yiyo ke lesiphakamisayo asijoyine ikawe bantwana bakaThixo asijoyine ikawe lento lena inika idirection kutata inika idirection kumama inika idirection inika intombi idirection gqibezela nkosikazi emgqibile verse 4 yes ontanga ndini ngoku nathi phela libambeke lo verse number 4 siyivala ngoku ontanga ndini bathenqa kuba ningasahambi nabo kodwa umhlobongela abantu benenza ngabe izinto xa benibona ngokunyenkonzweni niyokhonza bathenqa njengoba yebona ukuphekela nje bathenqa uba kwenzeke ntoni kumama njengoba begxeka bekunyelisa hayi ngoba bayagxeka bathenqa bamangele uba kwenzeke ntoni kule ndoda kwenzeke ntoni kulo mama kwenzeke ntoni kule nsizwa ngolo mkhulu kwami uyanganulele nje yabona ngoku ngicela uphenga iminyawo mkhulu ngoku uzawungena kwi-60 ngoku ekudala nguye oshumayela la ndawo yaseleni uyitopic ethaveni ngokuxoxwa ngaye uhleke kwinsini kuthiwa la nto yenziwa ngoMashiya yini egukhile emdala wenza ntoni pha abesabe esahameshe emisa intente emisa imikhukhu ekhala ikhipho emdala kangaka kuthi qhuza insini bathenqa uphucule kanjani baba bonke yena ndoda ingathi iphahlile ngapha ifamily emani bizwa kuthiwa sakwenza isiko ethile ngoku sebembona at a distance ngoba ufindele uKristu wawungena uKristu man bathi nqa abantu kwenzeke ntoni kulo mama kwenzeke ntoni kule nsizwa ndifuna yiyo lento baninyelisayo that is why beninyelisa benigxeka because bathenqa akekho umuntu ofuna ukubheka yedwa esihogweni njengoba thina silapha sirecruitela izulu nesihogo sibhizi sirequesta sinabashumayela sona bathenqa
Why ningasabaleki kunye nabo? Why ningasambi nabo? Why senitshintshe direction? Obani basinatshile. Obani basinatshile. Hallelujah. Kungoba bathe nqa. Ngizela nkosikazi. Verse 5. Yeah. Kambe ke baseza kunika ingxelo kulohla lokugweba abahleliyo nabafileyo. Bonke igama lenkosi. Bonke igama lenkosi. Holy Spirit, yini mongcwele. Sengibona abantu abazawubona like distance izitshomi zabo from today. Ngibona kutshintshe isimo. Wena ubucimba uzecaweni kanti uThixo khona into afuna ukuhlangula. Ubucimba nje wena uzathi manje ngiyovela. No. uThixo une appointment nawe apha namhlanje. Utshintshe impilo yakho. Ngandibona into omncinci na esisinana enemali enkulu kangangoba pha elalini oyena muntu engcwabe ejulwayo pho utata omncinci imali wakhe 100,000. Ingcwaba utata omncinci. Ngoba ibhokisi yakhe yayi 40,000 ingcwaba yokwakhiwa kwalali 60,000 100,000 elele. Ndimbonile emzamo umnyana wakhe owayiwele encina kakhulu amthatha amse kwanongoma athi ndizama ukumyekisa utywala. Abuye ebhodi lamntana exhizwe wasiba wenziwa yonke into kuthiwa angeke aphinde asele utywala. Kodwa wade wabhubhisela utywala. Dinesikhala esithi yini inkosi yami yini siphethwe sihamba noncedo. Yini lo mntana uba makathatha uYesu nje ngomzuzu nje kuphela iappetite yezinto. Sawuthini singabantu abatsha sinegazi elitshe libalekayo. No. Xa ufika apho ufika ukwazi ukuzithiba, ukwazi ukuzicontrola, ukwazi ukuzilawula. Cela sonke sinenge izinyawo. Udiphatile sumalati. Kufumene impendulo zami namhlanje. Ndiyaxolisa bawo. Ndiyaxolisa Thixo. Usabile ifamily yami. Ubahlasile abantwana bami. Ubahlasile abazali bami. What